Pas ini loh. Tadi kena kelapit. Nah, ngisi dompet gue sisa 2.000. Gue standarin motor deh. Tapi buat anjing dua doang cewek. Dua sejoli aja nyolong burung. Paling burung ya. Lucu sih. Nah setelah ini nih baru nih. Setelah ini nih baru nih. Sekarang orang ini lewat nih. Baru bawa burung. Tuh orangnya mungkin gak kelihatan lagi. Wah gue gerak deh. Tungguin deh ya, tungguin. Kontol anjing. Mau siap-siap. Mana nih? Kode palanya belum, kode palanya. Terus kalau udah begini laporan ke polisi gimana? Bisa. Tapi buat apaan awal polisi burung doang. Kalau Mercy baru. Nggak ada duit sih. Uh, Ada.